Sopite ho, tuni le hin GOT, Game of Thrones a buh bangbang, The Wall hilchetna, koi hon ana sah a, ipi jeh pen a kisa ham, chule apoimo dan ho ana seikhom ute, season 2 a ilut masang un. Ajeh chu thusim achaina geiya hung kiminpha jing ding poimo tah le thupi tah khat chu ahi e. George R. R. Martin lekhasut A Song of Ice and Fire dungjuiya chu Wall san dan hi 700 feet a sang, chule 482.8 kilometers a sao, Kingdom of the North, sahlam lenggam toh akhel lama cheng wildlings ho homkhana gamgi a pang ahi. Castle pipen thum aume, chua hin Night's Watch hon duty apohna jiu na. Khatna a Castle Black, a headquarter u. Anina a Shadow Tower, lhumlam ti chu west langa um. Chule athum channa a Eastwards by the Sea, twikhanglen panga um. Westeros a main highway, King's Road hi Castle Black geilhung ahi. Hibanga Wall sao a ipi dinga duty pohna mun thum bou um ham nati maithei u. Adihtah chu agoma 19 castles ahin, Night's Watch a mi atam lou jeh a chu hilai mun jouse a hi duty apoh jou lou u ahi. Hijeh a chu abang kom le wildlings hon ahin khokhal kha jiu ahi. Season 1 a wildlings osa le aloi phabep khat ho toh Bran Stark kisuhtona jong chu ina mu diu hitai. Duty kipoh louna, mi um louna khat ahin khokhal uva, Winterfell ahin phah u hiding ahi. Lekhabu a chun Wall hi Brandon the Builder in ana sah ahi akiti e. China dinga hi Children of the Forest ho kithopina jong ana mu in ahi. Wall san dan chu ivet uva le akisahna a hi Giants ti chu milen tah ho kithopina jong ana um ahinte akiti e. Children of the Forest ho toh kithobom u na. Wall hi buhbang lhang keuva kisem hilouvin abang sunglang lailung ho ahi. Magic ti chu doi jong jao ahi. Hiche doi jaopa hin White Walkers ho lutna dinga jong adaldoh ji e akitin ahi. Chule Wall sukeh jou, suchim jou, Horn ti chu eipaova ki chu Beyond the Wall, Wall khel lama aumin, chuchu The Horn of Winter, louva le The Horn of Joramun akitin, hiche ki hi akimu teng Wall lentah hi akisuse jouve tin akisei kit e. Maester ho ginchat chu Haunted Forest a patna buhbang atah alhang ho kilhoh a Wall abul kisem ahi. Abangin abula kido chu buhbang hilouvin song joh kimang ahi ati kit uve. Hahsatah, lhohlut tah a avetsui jing u ahi. Hijeh a chu Jeor Mormont, Commander pan Tyrion koma Night's Watch a mi ngaichat ahidan, a unu Cersei Lannister koma lhut in tia ana sei ahi. Tuhin TV show a jaolou castle min ho chu ana vekhom ute o. Masapen a Westwards by the Bridge, Shadow Tower, Sentinel Stand, Grey Guard, Stone Door, Hoarfrost Hill, Ice Mark, The Night Fort, Deep Lake, Queen's Gate, Castle Black, headquarters na, Oakenshield, Woodswatch by the Pool, Sable Hole, Rime Gate, The Long Barrow, The Torches, Green Guard, chule achaina a Eastwards by the Sea. Hiche 19 castle ho hi thakhatna kisa lou ahi. Abang hi centuries ti chu kum 100 jouva kisa. Lekhabu dungjuiya chu Castle Black chu chomkhat jou peh a main headquarter a kisa. Masanga chu Lord Commander pa The Night Fort a ana pansa ji. Tohgon ho jouse hilai muna ana sep jiu ahi. Ahi chu castle dang ho jouse sanga hiche hi len pen ahi. Long Nights kicheina kum 100 lang ache tan, ajeh neiya wall kisa, white workers ho a kona kigamlhatna dinga hiche lunggel ngaito chu achamkim tan. Kum sang lang jong ache ta. White workers ho hung um kit untin, tia tahsanna jong abei tan. Koima chan jong agel phah lou ahitai. Phalbi hung lhung kit intin, white workers ho hung hing kit unte tia na. De Niedfort phatah po jou dinga wall a mi atam lou jeh a chu headquarter chu Castle Black a hung kichon kha ahi. Itih phatna chu Castle Black kisa ham vang akihe tapon. Ahin ginchat chu Andals ti chu jat dang ho khat hon Westeros anokhum jou uva hinte akitin ahi. Ajeh chu Old Gods houna dinga weirwood tree aumpon ahi. Hijeh a hiche Old Gods ho hon kihahselna anei ding tengu wall khel lampi a aga nei jiu ahi. Nana melchih nalai uva le, Jon Snow le Sam in Night's Watch a panna dinga hiche dinmun a, hinpohna dinga wall khel lama weirwood tree masanga kasam kihahselna ahilou le kitepna nasatah aneh lhon chu na. Hitobang ma chu 19 Castle sunga akisa masa ho a weirwood tree vang chu ana um a, ahi a Andals hon invasion of the Andals ti chu abulhu jou uva chu Godswood umlou ahi. Godswood hi First Men ho a Pathen houna mun u akiti e. Thingphung ngen um a, alailunga weirwood tree aum jin ahi. So guys, if you have any doubt, comment down below, and please don't forget to hit the like button, subscribe and share, 'cause I'm really, really in need of your kind gestures and support. Bye.